Nyob zoo kuv ib tsoom phooj cov ywg, tsoom saib cov mloog sawv daws. Kuv uas tsis khoom mus thaij duab sawv daws saib ces hmo no kuv rov qab los mus piav ib zaj khawv koob khwb ntxhia. Zaj khawv koob no ces yuav npaj ib lub tais thiab npaj uas ob peb nyuag npib nyiaj tso hauv lub tais kom hais tias yog dej nyiaj no. Ces thaum koj ua tag rau lub khob no lawm no ces koj muab lub khob coj mus khwb seb tus me nyuam qhov mob mob yog qhov twg koj coj mus khwb rau qhov ntawd. Ces khwb yog lo lawm no ces kav liam, koj ua li peb zaug seb puas ntxim na. Yog ntxim los puas sis haj yam zoo, ho tsis ntxim los koj mam li nrhiav tshuaj loom los rau los tau na. Ces zaj khawv koob no nws hais li no: Sib loj txheev tom txhawv leej vam com vam leej, txheev tom li thoj xib hwb vaj xib hwb li xib hwb nyob yij vaj si puag pog luag tuam kis, txheev tom li thoj xib hwb vaj xib hwb li xib hwb nyob yij vaj si puag pog luag tuam xej, hiav leej txawm yuav siv nyob yij vaj si puag pog luag tuam kis, hiav leej txawm yuav siv nyob yij vaj si puag pog luag tuam xej, hiav leej xyov kis nyob yij vaj si puag pog luag tuam kis. Thuib no khwb rau qhov mob mob ces koj maj mam tig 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 seb nws lo rau qhov twg. Ces nws lo nws twb ywm ib chim, lub khob no poob lawm lauj no ces koj mus khaws rov qab, ces koj mam rov qab khwb dua khwb peb zaug rau. Ces yog yuav ntxim ces nws yeej loog zog lawm na. Yog loog zog me nyuam tsis quaj lawm no ces txhais tau tias yog ntxim rov qab khwb dua. Khwb tsawg zaus los khwb, khwb kom tus me nyuam ntsiag tsis quaj lawm ces koj mam tsum. Ces yog thaum koj yuav mus tsev lawm es yog lawv thov koj mus ua xwb no ces koj mus tsev lawm no ces cia lub khob thiab cov dej nws nyob nws hauv tais. Ces ib chim yog tias tus me nyuam ho quaj twg tuaj ces lawv muab cov dej no tub coj mus so dua, tub coj mus so dua rau qhov mob ntawd xwb na. Ces yog tias yog ho tsis ntxim thiab lauj no ces muab cov tshuaj yeeg ntawd, cov tshuaj suav tshuaj yeeg na coj los tub me me, muab tus kav xyab ib tub cov tshuaj yeeg coj pleev rau qhov ntxhia uas nws ntxhia mob mob ntawd, ces txhob pleev me nyuam mos mos, txhob pleev ntau, pleev me me xwb ces ua cas los twb nws ntxim xwb xwb na, hu yog ntxhia xwb. Ces tham no rau cov kwv cov tij, tsoom phooj cov ywg sawv daws tib si, ho coj mus siv seb puas ntxim, yog ntxim los puas sis haj yam zoo, ho yog tsis ntxim no los nim no ho tshuav qhov twg no qhia qhia rau kuv paub thiab no na. Ntawd xwb, nyob zoo sawv daws tib si.